ada apa teman? Oh, Adik kecil kan? tadi di itu katanya ada yang nitip dia buat Masih itu. dia isi buat atau temennya. Apa nih? Oke, Katanya sih ya. temennya bapak gua dia di Lion nih. Itu katanya mau ke Jeddah tapi ke Medan dulu kan. Nggak tahu sih kan. Master dan ya. Iya. Gue tuh tapi dapet tuh yang ingat tadi waktu kita syuting bareng ada tuh temen gue kayu juga bapaknya pilot Garuda PKGG. Oh di sana tapi ya. Nanti update keluarga lu. Apa nih wajib mesinnya? Coba. Geika mana Geika? Geika Retro. Lagi Gua yang Geika udah pernah posting udah. Oh udah. Kapal jam 2. Oke, mantap. Yang terbang tadi Pontianak, oke, nggak pakai rumah. Delta itu belum gak mau McDonald ya? tuh. Mana? Kalau Bandung ada MJ10. Oh Ada alah. MJ10, ada MJ11. MJ11 tuh lebih muda kan? MJ10 sama MJ10 itu bedanya 4 sama Okti. Kalau MJ10 masih 3 Pro yang MJ10 tuh. Tuh, tuh. Kecil ya? Hah? Bukan lebih kecil. Oke, yang udah kelompok. Bisnis 10 tuh Desember tuh Jadi ada. lebih kecil ini buat cuma dua Covid, flying covid, Flying Fox. Flying Dead Coffee. iya. Yang pada Itu si DC 10-an itu kan belum gak mau McDonald kan? Silakannya kayak gue kayak dorongannya semua. Engine lepas, pintu lepas itu. Kayak Alaska. Yalah.